Nema veze. Znači, samo ti pamtim ovo, znači, bit ćeš ti jednom na bini, je. Dakle, udaram ti recke. Znači, šta da radimo, to je moje zlato, znači, ja nju volim najviše na svijetu. Jedan aplauz za Necu, evo. Neca! Neco, koliki aplauz treba da se napravi da ti budeš mirna, a? Neca. Da. Dobro, evo sad ćeš ti da priči jednu pesmicu, samo tati još da ispričaju još jednu, može? Kaže, Facebook. Slušam ovu decu mladu, s kompjuteri oni znadu. Aj pojde, znači kaže, slušam ovu decu mladu, s kompjuteri oni znadu. Šta govore, ne razumem, sa zdugmići ja ne umem. On veliki, a ja mali, malo pa opali, kao da se time diči, ne mlati me, već čeliči. Kako da sakrijem bruku, turiše me u Facebooku, tu mi neke žene pišu, hoće da me bre urnišu. Starog nađi ti udovca, što deviznog ima novca, biraj babo staru neku robu, s jednom nogom što je već u grobu, pa će imaš svačega i svega, samo nemoj da umreš pre njega. Tad sudija čekićem bre lupi, za vađene strane ono kupi, ovo dalje ovako ne može, treba da se dokazi prilože. Ću opalim sve starlete, sve do jedne ću ga metem i bez stida one stvari ću da radim po ambari. U Medveđu nema deca, kuda niki se ne keca, il su svema prazne kese, neće roda da donese, niki živi bre da svati, bela kuga će ves mlati, ne moć neba da vi padne dete, što se ljudi ne jebete? Gde sam te našo, Bože me prosti, šta će pomisle svi naši gosti, ko da su ušli negde u štalu, lako je tebi, imaš budalu. Kenkam, vrištim, cičim, kmečim, živčane ću da vas lečim, trepkam, žmirkam, migam, zveram, u pm ću da vas teram. Jer kraj toko žena, plodnih devojaka, nežnih oblik, on kraj svega lepog, toga ljubi, tipa rutavoga. Internet je čudo pravo, 7 noći nisam spavao, mnogo sam se namučio dok se nisam naučio. A kad treba tek da spava, to je komendija prava, tad od bajke pravi dramu, neću tatu, hoću mamu. Misle da sam radodajka, tip mi kaže, ej pjevaljka, aj za mene i drugare jednu pesmu, koliko pare. Odgovara. Odgovaram ja kretenu, dobra pesma nema cenu, to ne svata mamlas glupi, ne moš dušu onda kupi. Lele mene što je dobro, tek sam sad je bostan obro, čovjek više nema mere, on curfuje i kad sere. Brinite za mene stalno, brinite za mene često, brinite vi nenormalno i nemajte mirno mesto. Iz Medveđe ja sam brale, za to mene mlogi fale, tu sam rođen, tu poraso, te kulture se napaso, domaćinsko ja sam dete mog Mileta i Savete, kuću ću napravim finu, malo višlju od komšinu. Koštaću vas zdravlja i stomaka sita, koštaću vas ja živaca, koštaću vas svake plate, a kad sazri moja kita, sve će moji da mi vrate. Vi kažete pošteno, tako ili nije?